Changangai Uchekondagina Kwakatel Pauba, Manipur MUTHATPA YAROI HAIBA WAPHAM da YUMPHAM OIDUNA, Human Change SEMDUNA, Manipurgi Apunbagi Shaktam Da Singnabagi Mayokta Yaningdaba Phongdoktuna Khongjang Chatthakhre, All Manipur United Club Organization Amuko, Poirei Leimarol Mera Paibi Apunba Manipur PLM, All Manipur Women Voluntary Association, Amawoba, Committee on Human Rights COIHR Amadi Manipur Student Federation MSF na SEMDUNA, Chatthakhre Khongjang Aduda Manak Nakpada Leiba, School College Mera Paibi Amadi, Ahal Angang Khaiduna Human Change SEMDUNA Sarukyaki, Human Change SEMBada Sarukyaki ba Mahiroi Singh, Oza Singh Amadi, Mipung Kudingna, Manipurgi Ngamkhaida Singnarapa Kudingmapu Yaningdaba Phongdoktuna slogan Sing Lauki, Khongjang Loi Singna, Manipur MUTHATNABA, India Lenga ki Thawong Yaningde, Manipur MUTHATPA YAROI, India Lenga ki Divide and Rule Policy Lepu, Self-Determination is our birthright, Loilam Mapugi Law Armed Forces Special Powers Act MUTHATLO HAIBA Kholauk Sing Lauki. Amuko PLM, Amawaba, COIHR, Amadi MSF ki Maikaidagi, State Asigi Identity ka Hiram Amatada, Compromise Tauroi, Matam Pumbada, Lamdam Asigi Damak Lep Kani HAIBA WAPHAM Sing Phongdoktuna Manipur MUTHATNABA India Langaki Khongjang Yaningdaba HAIBA Amani Adu Ani Subuda Manipur MUTHATPA YAROI HAIBA Amani Ahum Subuda India Langaki Divide and Policy Lepalu HAIBA Ma Aduga Number Mari Subuda Irom Dom Lepsaba Si Pukpadagi Yaroklaba Ekoi Hakni HAIBA Simaga Aduga Mga Subuda Loilam Mapugi Armed Forces Special Powers Act Asi Repeal Taw Amadi Manipur MUTHATLO HAIBA Simi Basi Ekoina Yengba Yabasi Ekoi Siroi Festival na mari lainana media ki team amaka kul chatu matamda Manipur khaba bus amada Manipur khaba wahai sing muthallakanda koi chatkadong haiba adu matnuga si akoina khange madudi Manipur se matam punamakta muthanaba thurang lai habasini masi akoi tumina yengdul laibagi matam natre mahiroi amadi miyamgi akoi apunba sapu amana akoi Manipur muthanaba thurang laiba se akoi thenganaba sem sabagi matamduni madu koi sem sanaba ju masi lepi hai nai thujagi